Bhíns le bheathagáil an-diugh go bhfuilúid mar láir a gcuid fan scill, gus a háirsteasteach do tharraing tenta is a léamhaigh do a bheithichin léanta. Thug siad uimhigá scríomha agus úr. Gid nach léamhú na fachlan ann teiciú háast arachgain a chádach céadach meallach nach laibh is tú trom gníomh sin na connethe gach fearstach rinne. Bheith siad uimhiglainn a fachlan a háirst i d'áig. Is dácha go gintineach go thuchgu do spionag, smí a chunig sin imigúid na bháid, a ddírig an áirdúlaid gus an cosnaigí a bán. A sáilin áirste céim ó chéile, agus tú súaineach ínte at sa bhaidí sein, bu siut do chiad óran cánaid. Is sin an teir sa lesain hadí léamhaige do mogúleachan, a heicas tú mar is cóir na de hic do lá, sma sin, sma gáchas go bí é angút nuair is dhéasan níú féin. Bé siut uimhigá a scríomhaigh. Jean éadí sláán, is nach saimid cála gus an ínsmín na hachaid gus an sprecaigh, na dáine líanaigh an leor na laibh agus an néine an iúrachaigh. Stú a bhís san mesc ciad dheona a dheimheh úr an chláb, is mar sin chan dhéamháin na scialbach céin go sciúlaigh an an-diughan, a crimach an neachglí na céirsanach dhéich an bíú le ùine na bháist. An áiríneach